OCM tawlrelnak in zumh bangin Pathian bia i hawikomhnak kan van neih ṭhan khawhmi hi a sunglawi ngaimi a si i hi kan vawlei ah hin i tuk i thahnak le raldohnak Rawhralnak a phunphun le thinphan thlalaunak a um lioah Pathian bia ah thazaang kan lak khawhmi cu a sunglawi ngaingaimi a si i a hleikhun in tutan ahhin Biakam Thar uk 20 le uk sarih lakah uk khat a simi Efesa khua i zumtu hna sinah Paul nih ca a kuatmi kan cawn khawhmi cu a sunglawi khunmi a si. Tuzing hi dal hnih kan van lim deuh lomi te kha kan van zoh lai i cu hnu ah cun dal thum ah kan lut te lai i nizan nih kan zohmi dal hnih caang 11 in 16 tiang ah Kan hmuhmi cu a tawinak in kan chim a si ahcun Khrihfa sinak ah hin miphun a um lo timi hi kan theih a herh taktakmi a si. A bik takin Laimi nih hin kan theih a herh khun rua tiah ka ruah. Laimi hi Holh phun 40 renglo a ngeimi miphun kan si. Cu ruangah cun Khrihfa kan sinak hna hi kanmah le kan miphun holh te le kan peng le kan tlang in kan kalpi tawn i Khrihfa sinak ah hin miphun timi nih hin hmunhma thuk ngai in kan lak kan kalpi in ka thei i mah hi a poi bak mi a si i Pathian biatak kan pemh lo a si ahcun a lenglei i Khrihfa sinak hi kan kalpi sual a si ahcun miphun in kan kalpi lai i cucu thil poi ngaimi a si. Cucaah cun vailamtahnak ah hin miphun a tlau ti kan theih a herh i nizan i kan cawnmi ah khan Judah mi le Jentail mi kha vailamtahnak hi an i ton ahcun Kha miphun pahnih kha miphun pakhat ah a fonh hna a ti. Cu an i fonhnak an miphun min cu Khrihfa, Christian timi a si. Cucaah cun kei cu nizaan zong an chim kha Khrihfa ka si. Ka miphun hi Khrihfa a si i kei ka ram cu vancung ram a si. Cucaah cun hi leiram hi cu chikkhat te ka khualtlawnnak ram a si ko. Ka khualtlawnnak ram a si. Ka ram taktak a si lo. Lairam zong ka ram taktak a si lo. Lai miphun zong hi ka miphun taktak a si hrimhrim lo. Kei ka ram cu vancung ram a si i kei ka miphun cu Khrihfa a si. Cucaah cun leicung ka nun chung caan tawite ah hin zei miphun nunning hmanh kalpi ka tim lo. Lai phung zong kalpi ka tim lo, Kawl phung zong ka tim lo, Mirang phung zong ka tim lo i Khrihfa phung lawng lawng hi kalpi le i nunpi ka timhmi si. Ti hi Facebook ah hin hmun dangdang zong ka rak chim bal i ca zong ah ka rak ṭial. Cucaah cun nizan i kan cawnmi kha a biapi taktak i mah kha van peh kha atu naite ah kan caan tlaitu chairman nih a relmi Baibal hna kha si i caang 17 in kan van zoh lai i cuticun nannih hlapi ah a, a rak ummi hna sin le naite ah a ummi hna sinah amah cu a ra i remnak bia kha a kan chimh. Hlapi a ummi cu Jentail mi an si, naite a ummi cu Judah mi an si. Cu hna sinah cun Jesuh cu ra in remnak daihnak thawngṭha kha a kan chimh ti kha hika ah kan van hmu i caang 18nak atu naite i chairman a relmi kha Zeitintiah Jesuh thawng le Thlarau pakhat thawngin Pa sinah luh khawhnak kan ngei. Jesuh Khrih thawng lawnglawng in Judah mi zong a si ah, Jentail mi zong a si ah, Pa Pathian sin i luh khawhnak kan ngei. Cucaah cun kan zulhmi lam hi pakhat si. Jesuh nih Johan bal 14 caang ruk ah keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Cucaah cun lam a simi kha Judah nih a zulh i Jentail nih a zulh ahcun kan zulhmi lam aa khah caah kan phaknak lam zong aa khat lai i Cucaah cun Judah mi si Jentail mi a si ah Pa Pathian sin i kan phak khawhnak hi lam pakhat lawng a si. Cucu Jesuh Khrih vailamtahnak lawnglawng hi si. Hlasertu nih an rak sermi hi a ṭha ngai. Vancung khua vailamtah lam in kal a herh. Hi hlei lam dang a um lo. Kan Lairam khualipi hi mawṭawka in luhnak lam pali hrawng a um. Kalaymyo lei in pakhat, Kankaw lei in pahnih, Thantlang lei in pathum, Matupi lei in pali. Luhnak lam pali a um. Hakha phak khawhnak lam hi. Asinain vancung khua phak khawhnak lam cu pakhat lawlawng a um. Cucu vancung vailamtah lam lawng lawng a si. Cu lam cu a zulmi paoh nih an miphun kha an hloh cang. Judah mi nih cu lam cu a zul ah Judah a si ti lo. Jentail mi nih cu lam cu a zul ah Jentail a si ti lo. Kawl nih cu lam cu a zul ahcun Kawl miphun si ti lo. Mirang si Laimi ka si ti lo. Khrihfa kan si dih. Cu lam a zulmi paoh cu Khrihfa kan si. Cucaah miphun thleidannak a um lo. Mah hi fel tein kan theih hi a herh taktak i caanglei kuanak hin kan van zoh lai i a cungah khan tlangtar ka tarmi cu Khrih a kil i kan lung ti a si. Mah hi inn a tahchunh a si. Khrihfabu timi kawhhran hi inn ah a tahchunh i inn an sak tikah a foundation lung an chiah tawn bangin Khrihfa sinak i a foundation cu Khrih lawng lawng a si. Lungdang a um lo, Khrih a foundation a si timi kha hika ah kan muai ka van rel lai i cucaah atu ahcun khual le mising si ti loin mithiang hna he laikhat le Pathian innchungkhar ah member nan si cang i khual nan si ti lo. Mising nan si ti lo. Laikhat nan si cang. Mithiang hna he Pathian innchungkhar ah member. Hika zawn ah hin Bible ka lehmi ah member timi ka hman. Laiholh a si lo nain ka hman ko hi. Pathian innchungkhar ah member kan si. Zion member te ti te na Halkha khin Baptist member ti te na Methodist member ti te na CJC member AC member ti te na kha minung nih kan bunh chommi bu Mirang nih denomination an ti. Philh hlah u mu. Biangaitu hna philh hrimhrim hlah u i thil pakhat te philh hlah u. Pathian nih cun vawlei cungah hin Khrihfabu lawnglawng a dirh. Church Mirang nih an ti. Church cu Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih nunnak hmang in a dirh. Asinain minung nih bu kan dirh. Bu timi cu denomination. Cucaah Baptist na hi minung dirhmi, Methodist na hi minung dirhmi, Presbyterian na hi minung dirhmi, RCM zong minung dirhmi, AZ zong, CJC believer zong minung nih a dirmi si. Pathian nih church a dirh i minung nih cun bu a dirh. Cucaah cu bu member kha bu member timi kha atu i kan cawnmi ahcun Pathian innchungkhar ah member nan si cang. Pathian nih a dirhmi church member bu member a si lo. Kha tu zing ah ṭha tein kan thei herh mu. Lamkaltu le profet hna bunhmi lung cungah sakmi nan si ve cang. Ha. Lamkaltu le profet hna nih an dirhmi cuka bak ahcun cu lung cungah cun sakmi nan si. Cuka ahcun member nan si. Cucaah Baptist member si ka biapi lo. AZ member si zong biapi lo. A biapi bikmi cu lamkaltu le prophet hna nih an sakmi lung cung i sakmi member na si maw ti kha hika a biapimi cu si. Jesuh Khrih hrimhrim cu a biapi bikmi a killung a si. Ha. A killung foundation. A foundation lung cu Jesuh lawng si. Cucaah cun minung nih founder founder hna kan ti si e vawleicung ahcun founder cu um phung a si. Atu ah OCM zong cu founder kha patluang si dawh a si ti. OCM founder si si mu. A tha ko. Vawleicung ah bu di uh, ministry pakhat khat zong hei founder cu um phung a si. Asinain Khrihfa i a founder cu Jesuh lawng, a killung cu Jesuh lawnglawng a si. Timi hi kan philh sual a si ahcun a poi dingmi si i a tanglei ka van zoh lai i inn cu a ningpi in amah ah pehtonh a si i Bawipa caah a thiangmi inn ah a cang tawn. Pathian umnak inn cu Khrihfabu hi a si. Ṭha tein thei u. Pathian nih umnak ah a hmanmi cu Khrihfabu hi a si. Cucaah Khrihfabu hi zei na rel lo ahcun Pathian zei ah na rel lo tinak. Khrihfabu hi biapi taktak ah na ruah i na upat ahcun Pathian kha biapi ah na ruah i na upat tinak si. Khrihfabu hi Pathian nih umnak inn ah a dirhmi a si ee ti kha hika kan van hmuh a ṭha law. Amah ah nannih zong thlarau thawngin Pathian umnak dingah sakmi inn nan si. Paul nih Efesa khua cu Jentail mi an si ti a theih peng i nannih zong a van timi cu mu kha nannih Jentail mi zong kanmah Judah mi lawng si ti loin nanmah Jentail zong kha Pathian nih a umnak dingah a sakmi inn nan si cang ee. Efesa khua i Khrihfabu cu Pathian umnak dingah sakmi inn an si ti kha ka na chim i a ṭha tuk. Dal thum kan van zoh ta lai mu. Hi ruangah hin nannih Jentail mi hna caah Khrih Jesuh ah thong a tlami keimah Paul nih Nanmah Jentail mi hna caah asiloah Jentail mi hna ruangah timi kha Lai holh ah hman. Zei ruangah dah Rom thonginn chung i Paul thong a tlaknak kha nanmah Jentail ruangah a ti hnga? Nan thei maw? Lamkaltu dal 20 le dal khat caang 20 le caang kuanak kha a hmu hmaisa bik nih van rel hnik u. Patluang nih maw, Pa Ceu nih maw, Hannah nih maw? Lamkaltu, Lamkaltu, lamkaltu dal 20 le dal khat. Caang 20 le caang kua. Caang 20 le caang kua te. Okay, keimah nih kan rel lai maw? Hiti an ti cu Efesa khuami Trofimas kha Paul he khua chungah an hmuh hna i Paul nih biakinn chungah a luhpi tiah an ruah caah a si. Kha. Paul kha a hmaisa bik Jerusalem khua i a miphun hawi nih an rak tlaihnak a chan kha hi hika a simi te hi Efesa khuami a min Trofimas Trofimas kha khua chungah Paul he an i chawk Jerusalem khua chungah mah kha kha Paul nih Jerusalem temple ah a luhpi rua ti an ruah. Cu ruang an tlaihmi si. Cucaah cun Paul kha Rom khualipi thong i a tlaknak a hram bak cu Efesa khuami Jentail mi pa mu a min ah Trofimas an timi pa kha. Paul nih Jerusalem khua cungah a luh aa chawhpi i ṭhen cun a luhpi ti si lo i Jerusalem khua chungah an i chawhṭi caah temple ah a luhpi rua an ti ruangah an tlaihmi si. Cu ruangah cun hika Efesa dal thum caang khat ah nanmah Jentail mi ruangah thong a tlami pa keimah hi ai tinak si cu. Cucaah thil sining hna hi fel tein kan cawn vevek ah Bible i kan cawn vevek ahcun mu fel tein theih a hau. Zeiruangah dah Jerusalem eh, Rom khualipi ah thonginn ah Paul hi a tla? A hram kha zei? Jentail mi pa a min ah Trofimas. Mah cucu atu i kan cawn liomi Efesa khuami bak kha. Paul nih Jerusalem ah ai kalpi i cuka ah khuachung i an i chawhṭimi kha an hmuh tikah kha pa kha Paul nih temple ah a luhpi rua. Cu sullam cu a thurter. Kan temple Paul nih a thurter. Jentail pa Trofimas pei a luhpi cu an ti caah an tlaihmi si. A hram kha kan theih a herh i cucu hika ah Paul nih a van chimmi hi a si. Kha a tangah ka van peh lai mu. Ka sinah pek a simi nan caah khiahmi Pathian zaangfahnak caan hi nan hngalh taktak ahcun Pathian nih zaangfahnak caan hi khiahmi a nei. A dong te lai mu. Cucaah atu kan hman liomi zaangfahnak caan hi a dong bak lai tein zeitik ah dah dongh lai ti ahcun Jesuh a mithiang lak hi a rat tikah zaangfahnak innka khar a si lai, a dong lai. Vawlei cu dong lai lo. Amah ning tein ni a tla khawh lai, ni a chuak rih ko lai. Asinain a dong dingmi cu vawlei si loin zaangfahnak caan hi a dong te la ti kan hngalh zong a herh ngaingai. Cuka a tangah zeitintiah cu biathli cu langhnak in hngalhter ka si ti kha hlanah tawi tein ka rak ṭial cang mi kha hika zawn ah hin biathli timi te kha i cin cio mu. Biathli cu zei? Mi nih an theih bal lomi biathli cucu zeidah a si? A thang kan rel lai mu. Nan rel tikah Khrih biathli ka hngalh ning kha nan hngalh lai. Atu caan i lamkaltu mithiang hna le profet hna sinah Thiang Thlarau thawngin langhter a simi hi hlan ah cun mi fapa hna sinah hngalhter a rak si bal lo. Tu i hngalhtermi hi a hlan ah cun hngalhter a si lo, biathli a rak si. Cucu zei? Caang ruknak. Cu biathli cu thawngṭha bia thawngin Khrih ah Jentail mi hna hi rocopi hawi, aa khatmi pum, a biakam copitu an sinak hi a si. Kha. Paul nih a hngalhmi biathli cu zeidah a si? A hlan ah Pathian nih a rak thup, a rak thuh, A hlan timi cu zei biakam hlun ah. Biakam hlun ah cun Pathian nih hin a miphun Judah mi lawng lawng kha a voh hna i Jentail mi hna cun an thah dih hna lai tiah nawl a pek hna. Maw? Jentail mi hna nih caan an rak nei lo. Pathian ton khawhnak caan rem an nei lo. Pathian he i hawikom khawhnak caan rem an nei lo. Pathian rocotu sinak an rak ngei ti lo. Cucu biakam hlun ah. Atu cu biakam thar a hung si zeidah a si? A hlan ah langhter lomi cu atu ah langhter a van si cang i Jentail mi zong kha Pathian miphun Judah mi bantuk in Pathian rocotu fanu le fapa ah an i cang ve i Cucaah Pathian nih a dirhmi Khrihfabu ahcun miphun um ti loin Judah mi he Jentail mi he Khrihfabu ah pumkhat miphun pakhat ah Pathian nih a fonh cang. Mah kha ka biathli a si. Cucu thawngṭha bia thawng lawng lawng na si ee ti. Cucaah vailamtahnak ah Jesuh nih a nunnak a pek i thihnak tein a thawhṭhannak thawngṭha hi Jentail mi ca in a ṭha khun ko. Zeicah? Pathian rocotu fanu fapa kan i cang. Zeitluk na sunlawi mu. Mah kha kong kha hika ah a chimmi a si ti kha fel tein kan theih a. Caang sarihnak, hlawk ngai in rian a ṭuantu a ṭhawnnak ka sinah pek a simi Pathian zaangfahnak laksawng ning tein cu thawngṭha bia rianṭuantu ah ruahmi ka si. Paul nih hin fiang tein aa hngalhmi cu thawngṭha bia ah rianṭuantu ka si i cu thawngṭha bia cu Pathian miphun Judah mi sin lawngah si loin Jentail mi sin bak ah chimtu dingah ruahmi ka si. Zaangfahnak tein Galati cakuat a ngan pakhat kha Hannah nih khan van rel hran seh law te. Siapa khoika zawn na vun chimh ṭhan ta. Galati a ngan pakhat. Galati ngan pakhat. A hme 15 16 kha van rel hnik. Okay. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka zaangfah caah ka chuah hlan khan a ka thim i amah rianṭuantu dingah khan a ka auh. Cun Jentail mi hna sinah thawngṭha cu ka chim nakhnga a Fapa cu ka sin i a phuan tikah ahohmanh ruahnak hal awkah ka fuh hna lo. Ruat hmanh u mu, hika zawn ah ka nu paw chung ka um lio bak ah Jentail mi hna sin i thawngṭha bia chim dingin Pathian nih a ka khaukhih. Mah hi khuaruahhar ngaingai si. Cucaah cun Paul hi Pathian nih Jentail mi hna sinah khamhnak thawngṭha bia phuangtu ding i khaukhihmi a si hi fel tuk in aa hngalh. Mah le rian fiang te i hngalh hi a biapi tuk ti. Kei zong hi fiang tein kaa hngalh ve mi cu Laimi sinah khamhnak thawngṭha bia chimtu dingah Pathian nih hin a ka khaukhih bak ti kaa hngalh ve. Hi ka rian hi zeitik hmanh ah tholh zong ka tim lo. Pathian nih Laimi sin i khamhnak thawngṭha chim dingin a ka khaukhihmi ka si. Cucu fel tein kaa hngalh i kan rian i fiang tein kan i hngalh lo ahcun mu atu hna kha naite ah tuzing i Facebook ka rel ahcun a lau bak in ka lau i saya zamang pastor zamang cu politic ah a lut cang ai. Ṭih a va nung dah ti. A rian a si lomi a rak ṭuan cu pastor ding a rak si hrim lo i Pastor caan sau tuk a ṭuan i atu cu nainganzi ah a lut ai. Khate hna kha zei ruangah a rian ai rak hngal lo. Pastor rak luh ding cun a hramthok tein kei cu ka ti tawn. Hi Zotum hmung hna hi Laimi lakah Serampur India ram i BD a ong hmasami pawl a si, a thiam ngai. Anih cu pastor rian a lut bak lo. BD a chuah bak in ngai zia lut colh ko. Mah khai ka upat law law. Cuti si ṭung lo i pastor i lut i sau nawn pastor rian ṭuan i ngai zia ka lut ṭhan timi hna. Atu hi cheukhat cu an luh lo zong ah mu USA i pastor tampi kha nainganzi lungput an nei dih. Pulpit dah ah nainganzi kong an chim, ramkhel kong an chim. Khate na ka ṭih a nung bakmi mah rian i hngalh lo. Paul nih hin a rian ai hngalh, kei zong kai hngalh. Kan rian i kan i hngalh awk a si. Ti kha hika zawn ah a biapi taktakmi biafang kan hon hmuh i Cang riatnak khi a biapi tuk i ka van rel rih lai mu. Mithiang vialte lakah a hme bik nakin a hme deuhmi ka si nain a dong kho lomi Khrih rumnak kong kha Jentail mi hna sinah ka chim khawh nakhnga le Jesuh Khrih thawngin zeizong vialte a sertu Pathian nih zungzal in a rak thuhmi hawikomhnak biathli kha mi vialte sinah phuang dingin cu zaangfahnak cu ka sinah pek a si. Zaangfahnak te na van rel ṭhan ve nik cang riatnak kha. Pathian mi hna lak i a hme biknak hmanh in a hme deuhmi ka si ko nain Khrih a rumnak a dong kho lomi thawngṭha cu Jentail mi hna sin ah chim awk le pakuanak ka rel. A za ko, a za ko. Kaa lawm tuk. Hika bia ṭha tein nan ruat maw? Vawlei cungah hin mu a hme bik um khawh a si i a ngan bik zong um khawh a si. Paul nih a hme bik ka si ai ti lo. Zei ka si ai ti? Ana na relmi khan zei ka si ai ti? Uh, Pathian mi hna lak i a hme biknak hmanh in a hme deuhmi ka si ti. Oh, hi. A hme biknak a hme sum kho maw? Hme bik cu um khawh si cu mu. A hme biknak hme cu um kho maw? Kho ko la. Cheu kan chairman kha a hme biknak i a hme cu um kho maw? A hme na a hme bik nakin a hme deuh ti cu a hme hringhran mi si ko lai. Ruah awk a tlak ngaingaimi Baibal a rak si ti. Mai na hi rel thok rel ding si lo cu. Sate ruah ahcun mu. Number number in kan chim ahcun number hme bik cu pakhat si. A tam a ngan deuhmi khan a rak tla lengmang i panga, pali, pathum, pahnih, pakhat. Number hme bik cu pakhat si. Paul nih a hme bik ka si i ti sehlaw number pakhat kha si hnga i. Asinain Paul nih a hme bik ka si ai ti lo i a hme bik nakin a hme deuhmi ka si ai ti tikah a sullam zei? A hme bik pakhat nak a hme cu zei? Zei e. Pakhatnak na hme deuhmi cu zero si ko lai. Zero bak si. Uh, si. Pakhat hme bik a tling lomi cu zero si i. Cu ca dah kaw Pathian nih a hleikhur i a hmannak a si cu. Zero ka si ti hi kan i hngal lo i mu. Laimi Pathian rianṭuantu tam deuh cu zero ah kan i chia nemmam lo i pahnih pathum hrawng ah hin kan i chia peng i cu ruangah Pathian nih a kan hman lonak si. Paul hi zei ruangah dah Pathian nih a hleikhun in a hman timi biahalnak um sehlaw a lehnak cu zero ah ai chiah peng caah a si. A hme bik nakin a hme deuhmi ah ai chiah caah a si. Cucaah cun Pathian mi hman si ding ahcun fimnak te hna, thiamnak te hna, cawnnak te hna, i pumpeknak kan timi vialte hna hi an biapi ve ko nain a biapi bik a rak si bal lo. Pathian hmanmi si dingah a biapi bikmi cu a hme bik nakin a hme deuhmi Pathian hmai ah zero ka si ti kan i hngalh lawng lawng ah hin Pathian nih hman a kan duh tawn. Mah khakha hika zawn ah hin kan theih a herh ngaingai. Cucaah hi caang riatnak hi hmailei zong i chinchin mu. Lai Baibal thiang ah Pathian mi hna lakah a ti si kha mu. Kei ka relmi ahcun mithiang vialte lakah a hme bik nakin a hme deuhmi ka si nain a dong kho lomi Khrih rumnak thawngṭha bia chim dingin Pathian nih ka sinah vel a ka pek. Caang hra ka van rel lai i cuticun van i bawinak le nawlngeihnak a simi sinah khin a lian a nganmi Pathian fimnak kha kawhhran thawngin a hngalhter khawh lai. Pathian nih a fimnak le a thiamnak vialte a ṭhawnnak vialte kha Khrihfabu timi kawhhran thawngin langhter a timh. Zeitintiah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a tlintermi kha zungzal a rak i tinh ning in a si. Cucaah cun Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thawngin leicung ah Khrihfabu a dirhmi hi zungzal a rak i tinhmi a si. Ruahlopi i timhmi thil a si lo. Lakhruak thil a si lo. A zipaw kawl nih an ti. Mirang nih emergency an ti. Emergency a si lo. Pathian nih vawlei ser hlan bakin tuah awk hi a rak i tinhmi si ee ti zeitluk dah sunlawi ti. Amah ah a ummi zumhnak thawngin amah lila ah ralṭha ngai in luh khawhnak kan ngei. Cucaah nanmah ruangah ka inmi harnak, nan caah sunparnak a simi ruangah hin nan lung dong lo dingin kan nawl hna. Nanmah ruangah a ti ṭhan hoi hi mu. Dal thum cang khat ah nanmah zentel ruangah thong a tlami ka si a ti. Atu nanmah ruang a ti ṭhan cu. Zentel mi ca i thawngṭha bia chim hi Pathian nih a ka pek i ka chim i Zentel mi ruang bak ah atu hi thawng a ka tla. Cucaah nanmah ruang ka tem innak vialte nan lungdong bak hlah u. Cucu nan caah sunparnak si lai, tiah caang 13nak ah khin a donghter i cucu tuzing kan phaknak si seh law ti. A ṭha bak a ṭha lo lo tuzing kan cawnmi. Jentail mi hna Pathian rocotu fanu fapa kan i can i Pathian miphun hna he laikhat kan si cang i Jesuh Khrih thawngin pumkhat kan si cang. Miphun a um ti lo. Khrih ah miphun a um lo. Kha kan theih peng. Taksa ahcun miphun um ko lai. Mu. Tuzing kan cawnmi cu taksa si loin Khrihfa sinak ah Christianity ah hin miphun a um lo. Cucu fel tein kan theih i Khrih ah rocotu, Pathian rocotu kan si ve cang. Pathian fanu fapa ah sermi kan si. Timi tuzing ah kan theih i Paul nih a rian fiang tein aa hngal i cucah a hleikhun in Pathian nih a hmannak a chan hi a hme bik nak i a hme deuhmi Nambar pakhat zong ai tling lomi zero bak ka si ee. Ai timi lungput hna hi kan ngeih zeitluk in dah a herh timi kha tuzing i kan cawnmi sala Pathian nih kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pek.